ukuthi ukhalakatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili keze lami igama umfeze ngututhuka kakhulu lo bathi lasibona amagumede mawukuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu uNyonemhlophe lapha nisivele yaphenduleka imithando zakhe ngemuva kokuthi uwadedela ipost ethi ngeza kuthiwa umuntu wenze ukuthi akekho umuntu angamelana lapho kwintamba nothi uyadlala lapha wasesho ukuthi ke uyayidinga i-challenge kanjalo lapha kuyena lapha umuntu wenze wakizolo ekubese kuvela indaba zokuthi ngolwesihlanu uNyonemhlophe lapha uzobe nayo lapha uMbuzeni umfoka Mkhize okuyisibhakubhaka umsila wempiko ngoba indaba zasomala endaba zameqo basaba amahlebo bathi uJojo limanto engawusona madoda enye insizwa futhi naye eyibhena nyawo insizwa khona lena ekomzimkhulu bafethu insizwa zobe ziqhathiwe lapha ngawo lwesihlanu ku umbuso wamaciko ngasi isikhathi esifanayo lapha zobe zi live ku Facebook kanjalo na ku YouTube na ku TikTok uNyonemhlophe bese ebhala ipost ethi kwasuka ukushisa baze bangisize ngokufihla ubheya Nkosi yami umkhaya ngasonela umcimbi lapha wasethi siyabonga kumbuso wamaciko osothe wasiqoko okwenu ebubhuti nosisi ukuthenga idatha nizibonele khona ningezwa ngamaxoxo bafethu kobe kunjalo ngelesihlanu zekame zekamile uwona lapha umbuso wamaciko uNyonemhlophe uyobe hambisana naye lapha uMbuzeni ke funa ukubona nathi ukuthi kuzoba kwenzakalani uzokhumbula ukuthi insizwa lezi zingade ziyinkukhu nempawu emva kwesikhathi eside ezizwana lapha nasingazi ke noma ukuncweka uzokhumbuleka lapha ingoma kaNyonemhlophe ke wayikhipha lapha egadla kuye uMbuzeni esihloko sithi amanga esidakwa mina mhlawumbe ngifuna ukuzwa ukuthi wena uthini okwakho ukukhuluma okanye ukuphawula malana lodaba lolu mhlawumbe kuzophindeka okwenzeka lapha kumdumazi nonjoko noma mhlawumbe insizwa zobe ziqhubha lapha ukuzwana njengemfeze emnyama nozanefa mhlawumbe sungayi ku comment section udluliswe olwakho uvo malalo lodaba ngaza kwethu bekulona idaba nethulana namhlanje kwesenketho ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi nginthanda kakhulu.